Thangnai 21 tarik April 2025 salmarini srapsani watwio pherang kokjagwi sak dukhu mankha Mandai Amingkrak Chandrakanta Parani class 7 o pori tongnai Sumal Debbarma. Bini sago pherang nangmani bai dukhu manjak nogo thongaro klai tongmano khwnawi tini thangwi naikha Mandai Mondolni BJP President Abhijit Debbarma. Tai logio tongkha Tripura Small Industries Corporation Limited ni Board Director Raju Rupini akosongrok. Borok Sumalni nukhungo thangwi bupha Narendra Debbarma bai buma Gulapi Debbarma bai kok salaikha, tai nukhungni haphangni sepsap nana bagwi tamo tamo documents rok tong cherwi naithani ration card, job card kaisabo kwrwi nugwi belai uanajakkha, tai Mandaini Mondol President wngwi borokno dati dodoro documents rok khlai rwnani kok rwkha, tai haphangni sepsap bo rwnani bagwi kok rwbukha. Chwrai pherang kokjakma do lengwi thangkha, bolok khogwi thulaimani bwta bai chuki sakao. Hwnkhe pherang kokhaino bwta wngkha, hwnkhe bwtano sochai rwkhaino, wngkha sochai rwkha, bwtano sochai rwkhaino buphayungno naisik naimani buphayung bo waisa raksajak se. Hwnkhe raksajak hwnkhaino buphayungno nukowi bamsaina harwi wngkomani philwi naimani, bamsaina harwi philwi naimani. Thwi se waksa waisano bimungno thwi wngkoi thangbaikha, thwi kwbai thangbaikha. Hwnkhe wngkokha, bamsaina harwi wngkolaikha, moli laikha, deharok moli laikha, hwnkhaino hor mwchwngwi moli laikha, hwnkhaino wngko ta kisa sa kutima hai wngo. Wngko kutima hai wngkha hwnkhaino tongkho, tongkho, hama tongkho, thwiyakho, thwiyakho hwnwi taisa moli laiyokha, moli laikha hwnkhe hor mwchwngwi moli laikha hwnkhaino nuko mokol phiyogwi rwkha, hwnkhe mokol phiyogwi rwkhaino aphuru khai twrwk twrwk khe bachakha bono. Twrwk twrwk khe bachakha hwnkhaino wngkokha, kokrok swngpinikha, kokrok rok saimano hwnwi kokrok swngpinikha, hwnkhe kok swngpimani saibo maya, ayang waisa mwlang, ayang waisa mwlang tongo, kokbo saimaya, hwnkhe taisa kutung kutung khai rwui, hor kutung kutung khai rwui, wngkorok sinwi wngkokha ta, aphuru khai kok thaisa thuiwi saimankha. Abo bo dino tei bo jora wngkha na? Goyani horo wngko aichugo horni 3ta o ta. Horni 3ta o. Horni 3ta o wngkhaino bo sijamani komse kom no 4 ghonta romwi lengkha. Ta chwraini bumung khe tamo? Sumol. Sumol. Obo bwswk rok boyos wngkha bini? 14 bosor. Bo class o pori tongsa? Class 7 o. Jotono dibor kaham, tai chini media rokno bo paiphlaiya hambai ma rwo. Chwng tini oro Khengrai BC ba Khengrai ADC village ni Aming Kwrak je parani bumung. O jaga o kaisa ei je Goria ni je aichugo, chini Baba Goria je chini mwtai, adini aichugo je pherang kokjakmani. Adini to omo hai khe pherang bo kok kha je onek, mane ang bo ani jibono omo hai khe khub khnaya kok pherang kokmani je awas. O pherang kokmani no bini o nokni chwrai khoroksa class 7 o pori tongo, Sumol Debbarma hwnwi, chini Bormura hataio je kaisa, je Khumpui branch ni kaisa je school tongo, ah jaga class 7 o pori tongo. Hwnkhe pherang kokjak hwnkhe no kaisa nokni borok omdom kakha, mane kaisa uanama sinjak jak khna. Hwnkhe no bini buma Gulapi Debbarma, buphani bumung khe Narendra Debbarma. Kaisa social media o kaisa ang nukha. Nukha hwnkhe no je bini bwsani twi, karon bwsa jodi obo hai wng tong hwnkhe pherang kokjak hwnkhe to swabhabik bwsa se, langma choi thang hwnkhe ba. Obo hai khe to jotono kaisa uanama sinjak, kirima sinjak wngo. Hwnkhe omo hai khe je kabui tongmano nugwi ang miya phaina hinwi tongmani no miya jehetu chini Goria mwtai tongma ba, o Goria ni bagwi phaimaliya. Aboni bagwi tini phungo phai o nokni borok malai phaimani. Aboni bagwi o nogo phaimani pore jotono chwng khobor nakha, ang nije tongwi jotono chwng khobor nai je bujikha chwng je o nokni poribar je o kaisa ekbar niri poribar, je bongni bortomano bongni ration card laga se kwrwi. Ration card laga kwrwi kho, obo hai obostha o borok choli tongo. Aadhaar card rok, baki kagoj document rok motamoti tongo, hwnkhe ration card kwrwi. Aboni bagwi phai uanama sincha kok obo hai ma uansukha je chini borok tabuk omo hai jaga tongkho je kaisa chini ba kwrwi wngwi tongkho khe chwng bo duniya kwlai tongkho. Amo uanama sincha. Aboni bagwi phaiwi chwng je parisak bicharaini kisa khorcha patro rok jehetu doctor twlangkha, doctor twlangwi doctor sai rokha tei koyek din pore phaidi phano hinwi sakha na, hai phano ang tak thangwi teisa doctor rok bai malai thanai, Mandai ni je doctor rok bai malai thanai. Tai kisa misa chwng khoros potro je parimani rwkha, kisa misa chanani bagwi kwlang thangkha. Aboni bagwi phano, aboni bade phano bongni je nangkukmani jinis, ration card kwrwi bono ang ration card swnamnani ang sai already oro phai kok saka, Mandai ni BDO, additional BDO song kok saka, bong ration card no swnamwi rwnai. Tei bongni je nok nainai di, chwng je chini Pradhan Mantri Awas Yojana nok, je nok, je building nok, abo bo bongni kono kwrwi kho. Karon khe ration card kwrwi bai bong kun phan khaimaya, ration card kwrwi mane job card bo khlai maya. Ang bai aboni joto bebosta khlainani bagwi ang bo saka, sorkarni mane prosasono jera tongnai rok kok saka. Je school ni borok rok bo borok khobor rimaya, phone number kwrwi, joto kisu kun phano kwrwi. School o bo ang phone khaio kha, school o phone khaima pore logi logi no school ni borok, school ni jara master tongnai rok, principal rok bongno phone khaio kha, guardian rokno phone khaikha, ani gana no call khaikha. Tamo tamo sujog subida khlai man, jehetu obo hai jaga o khlai tongo khe. Bai khe chwng chubai man borokno, borokno chubanani abo kuno rong nangya. Karon hwnkha khe chwng borokno chubaima hwnkha se ekdino je chubajaknai borok rok phano wngthung, je saka chwngno je naikhel tongnai, jara chwng mwtai hinwi uansugwi tongmano a mwtai rokno borok se aphuru chwngno chubanai hinwi chwng kha khaio. Aboni bagwi chwng motamoti je parisak chwng chubanai, tei bongni je poribarni je obostano naikha khe belai uanama sincha abo poribar, teibo chwng bahai khe kwbang khe ba kha kuar bai chwng chubai man, abono chwng chesta khainai. Tamo ha obo hai wngmani je pherang rok kokmani prai 4 ghonta bini chwrai kha siliya, mane lengjak ta, chini kok bai lengjak, 4 ghonta kha siliya. Erpore borok nokni borok thok, mane hor kutung bai khe moli rwkha, yak rok kutung khai, parani borok rok phai moli rwkha. Erpore 4 ghonta pore bini kisa sense phaikha aphuru. Erpore se borok bo, mane borok bo uansugwi tongo chwrai thwng thwikha na hinwi. Haiphano mwtai rok bono twlangna bo somoi jora rwya khuna ba. Abo bo tini chini Baba Goria ni ashirbad bai teisa o jaga ni jaga ba kiphil phaikha, mane kwthang no tongkho chwrai. Kono tai aswk osubida kwrwi tak bortomano doctor phunukha, haiphano chwng teisa doctor ni bagwi chwng doctor bai malai thanai, ang nije malai tamo tamo khlaina teisa dorkar abono chwng khlai thanai.